Zaburi 41. Zaburi ya 40 Malikawa teba na sesenire omuntu oyo wechandira abataka niwa anyamana no gosesenire gwatene nkire echandere barabi mate ngo jikorege ryo monta ngo jikokwa otabu atibuya otabu atibuya kwigwana ine bantu bali korubesa nonyana bandaba nganga maeta bagosemba kura gosemba gambi baito iyo kuwanya ngomo gambi otumirelibu lakini ekaro monta kuro kabuna nabwate mwegumo gambi ke totumirelibu 10 elibu 15 aro yali abango kare competition ngoyo bwate anaina na kare ngati ingako tumiye ke bunga secretary malikaja nganase seniriyo monto oyo gwechandera abataka neryoki ekerara nyoru nemechando ono wanesenge chugwe chandera abataka ekerora nyoru nemechando omonene namukonye omonene nagokonye ngwako omonene amurende nakomo niwa omonene gakomorenda nakomokora komokora agendere koba moyo elindaro kweseniriye asense oyo oseseniriye asense haleluya ekiagera gwe chandera abataka omonene gakomosesenia omokonya agendera botambe ekiagera abantu bali agokonya bakona kumusabera maya bagoteba matata nyasaye konya bikeri ekiagera kinenia karo kimura no tokwa bakonye kerare bolera arwarete erindo manano igwekerero kiabataka muna lichindakana na babora kabare kolera ekero dolika kure babolinga ngogosora change yangi mwegete indoli kongete eriki kya omonene tagotiga babisa bamokorere una banje abarogi na baikanase meeting banere batete ko bungerase barabuna babakobeka mariogo bago ichariri mame bakagete ngane kurate bayuma kwara abokire iki abataka abate bataka nyasaye kera abembire chabwerire twamugikiria nganya serieta ya Yesu erinde bire cyomanya omonene namurende ekerale bolera arwarete ekerole bolera arwarete niryo borwaire botumete omonene gagokorenda ekiagara omanyire ng'embere nirogokora ase abantu baye namuguswerie oborwaire bwaye oborwaire riri kiaba baba mbogokia mbogokia inje nkorua mbogokia esese gochikono aigwa nabate ngabori gokia omonto gochigosoka obani na tuoma ekurate ngayeko ngaya eje birina mato kura obe njera kaga che nkia sababu ekaranga ndakomorora igarora magoki ngokare tiki igwa soma inje ndigo natebete oyintauti omonene indolera amabera ingurani omoyone ekiagera nakorire bibasore ababisa bane igora barogi bakaransi igora barogi bakaransi babisa bane nigo bagukwana amangana amabego yane bateba omuntu oyo ndiara akwe baba bachikwake sabu chibasa chiaba chiayire buna bakona gokorigia bakuminga chimilioni yire babo sechiatika ina amanye gokwa na elieta dia eliebwe kegimo erinde tuebe gaki akarara akunki gosetora akore nisere kitora akore ekiagero tuchandiri omongo maya watebiga igoro marogi osinyo watega nje no maroginde kaya no marogi mono nkiago korokero marogi atemiro gokorigia lakini gofauru ngokora tiki inki kiagera abataka igo bakona gogosabera nditukaserinde haleluya okay soma gochinse onde bwensi ogocha kondora nigago kwana amangani obulimo abakwana bale banalete bagwana bali bedini ekera arwarire atachi atikoro rubuno yonaro rumoina abuna akobwatire lyatike dini ogo mwana akwerwa ekanisa jetinyerochi ina arwara anya no rwarite ange kanisa ya nganye menyo baba tiganga tebiga ekero kwa arwarire otaro chibasiki bagoja gokorora tago chande kama na batigere dini mwana agende yego chimoina anga barabuye bago itona barwire baba obe ekero bataja gokorora esababu ya kana teki nari ine tego kwaireza gochise asebu kweyo ono wenzi omoja kondora mwana nyira gosaba bane goja gokorora akwale ko baereza buna nyagitari bateba erinde bagosoka gochise ko batebe obo no barimo ngai
ukimwi ngaete ile sign ya corona elindo yo goja corona awo kobona nakibona nyagitari bagotebi baba nje abantu bingankansa obe ananyora mali abagote abanga no ukimwi ngate ngana bakwa batebya orochonya pressure yali ngo ayegochi ngibona ngona bajane keranga ambaje tigo corona igo na mali gagote aba onde bwensi owota kondora ndikakukwana mangano bolimo enkora yaye ndikegosangiriria amabe eriogenda isiko oraria amang'ana aye amabe abo tago tigo nyambaje tigo korora sukuru mungu genda bosio ayeteba ngaki omanano omugereire oborwaire narwarete nakorire ki omo wenya ore ange yeso monya abo bonsi bangechete nigo bakomonyerera na iguru yane iwa na karomo rwai nigo bakorire omorobesio baresani twagenda karomo rwere no turabaya nabarogino bari twagenda tuigumuna agendererete abande n'abandi bagenda baigwa imirimo yabo gose nembuyere bono gotukaransi tororo ago twaeresa kuruburere iyate ngayaya rero nyibwete echenchi nero nara irake bagina no turi tugusumira umuntu mudaganki bono igorero amarioga chakira bakore emirimo ari wasumira umuntu elino liyo karansa tensa morigereria ochoira na back omatebiga baba bakungu bali bacha ataigo korora bacha bakungu bali bigwate bamararo ngore ibiya inkarara bakare gusumira nelisa namerangani kubingo kubiyata basumira nelisa namerangani nende I think 16 mungo sembirenga bakomo tagara bona ekaraya ko iwo mangana oiguma nonya batacha era ondiana nane ko manora tole bune tin nane ga toko ena yeso mo walia one moga ko odi tuachira bangina swagocha moga ka baja korwa jaga nyumba ngai ongo etara na bale biro bakaranse moga ko sabire mwakansire mwaboli na kyo morwaira enderete olio karanze tawo batebi na barigo mwazi ngo bama na barigo kuruliri yara kale sana tuwajeta elinde elio omuntu mwali ngaki baro ko moturane na tomara yaya onyura malioga bono iga na malioga yake anyure iga ko motindia bono muna arali iga gochi iga na liara bisuki bana taikoka no maana nanywa malioga amangana alimu akwana tenjera chingi chala guyeretema amagongo igora achyanyaretete agateba bana ine jaga bakondora acha no okuo kutiga chinkore ngaki yakwerani jamani kaza nigo bakorire omoroberio bogonkora bobe lili bakaransa bagateba ningatiga era ndi yenkorora tuli barabo nigo no to kina ligwekero matedisa manezinga kyabara bagokina ni ebiro bona naye bagotumia bakina ni ebiro banya toigo kwana abantu birinya sago sese ndino nabyo elina abantu bana ugosabera elindo amenye baraboni go bagoteba no borwaire bora moite bwamunyolire na korunsa ali na mukuma na inje ngomoro lakini takomoka enjera amenyoka igoya isana borwaire bari bana ubwa mukiri akamama nyorete takomoka na inde kurwa saire takomoka nonye no musanyo onene igenete abantu bari tobegete birangara ria saba sani mwayandi kakala kwa njoma tendara ikamwacheni ngatindiko iguya ngendara ikamwalisi ayarora musani oli obuye genete oli ogatebikira ringana ogatebikira mechando alikana tanga nonya no musani onene genete tware koragera komo mwakire chikacho haleluya ano maetere karago tware sabu no ruarete oikatoigwe ingi yako arato
igwa ere mugatara komo bono bako tatenga muambolia igoro ya Chemima nje tu atara komo ako ngikitaracha ongorere sota ande yumo kungu kanya kungu nte sota ogenda chua na acha kwenda apukoira na nche bueka oroje ngobe ntu ege na mangana ayu erinde da utiote aba ngo gekomi omonene ndolera mabera ngweni omoyone erinde ngana usabana diribate aba ngatingo gwena ngatingo bakorua senda ire erinde banyora na bokire ana nonyamo gondo rakire haleluya ababisabane tibagocenga iguru yane bono barana kabwani ni bakonyara gochenga asayo nimanye ngaye nogokiri na inche aye wankonyire ekiagera tindi na komaja konde kwambekire gotenaso bwao ogendera botambe omonene nyasaye bw'Abaisiraeli atogigwe buna yalenge kare na kare amina igoga kuarwarire akona gojande kama bantu baje dio korora ayoje kuagwenire mara moja ingia kanisani musifu Mungu akona gojandika kabe dini ana muntu au kubona ineje bima no kuagwenire matebi mana agwenire aserieta ya Yesu akona kamarani ngana baroronde lakini ayote ketanto bamenye muo bakosaraondi naje kanyanga batabato nyakatora twali bali barauga tana kosalinsa ora nyogotageto manana goseseni keriege kobwate omonto tarara njara okomora machere ngoroime omonto tarara njara okoruga makima gwatugute ngoroime omonto taja yani donye no mwana obende taseli gwe vitabu ko ajite vitabu na vitabu vitesoma ora kerio konyara konyo omonto erinde gokwa mokonyire atebe ngo manana nyasaye momentere negiasi virusa yanjeiru rarari ngibona ngotewa abantu bari bakoro kwabanda abangi nambare kare agaraje tobuoye nyina byara bwatengo nyina byara areko boka saa 9 okamengo nane nye mori ese yari bagira bara bakora ko mukamu murebisi yama biteko mwamoro mami oboka saa 10 okama oirania mori ese yari okungo chikoboka mamia arata ngomoja beka ase okamerua onya sibabuya arata mori agonka libage mori ko ene agonka ya eta kuchimaega ano icho nyako nge mori mtu akiboroka ngwe kono jagonka wasa 12 nane mori eta lioka ano nyirani omo kungo lioko rukarano amatengere kamuna mori ko monja ome aguroro yani mori kibone go sungwera katika ngenda ana raya ko mara ina masi ikabano gwa kamire ya mori yagire ko gonga iba ya ruari no mana mori ya ruara ebo sinyo danyo makungo ya makoruna go kete ichene go kete kare abere na go kete kare abere ore ano mogno yo kare bituru ire kabire ye ekera go jase dini niko ga de tiomone wakamire ono montonya gochande kabese ngombe omaeri ujuga tukebisi ogotigera wakagangere kali goja gotwara nabera bekero gwachirete cyangwa kiri cyarenge gitanga ni kiri cyangoro kumobiro magose cyaba gosene cyibari botomu cyangwa kiri kinkoro kinyago nyirira kiri kinkoro kinaironi nakigwa ikerete kwarebo sibikwane kare kero wiwo ayirane mabikwabeka lakini rero gobwate cyange takataka arano kuruziriare inkwa bwate besa bato bako bate bakene kiyankeri moina bana baho bahiri kinda baterio na batera batu ariko kumwamba chere aita imamana yani komoro wale iwo mongina na tabio na maina mongina kama tinga ngombe elio o esiketo ko komera oikeris moja kwa moja bana bakabuo akera masakara aletara ngomberie ngerinde elio omanya ko rusie sike mongina nyara ko ikanga moro gare aya no etana na kwae aleta masakara aya ngombe elino nyara sike ojikomera era toliko
bole olende wana nerambu yole ebintu biri byaro janda kare kibisi kiri kwara kwawe rero turi kwawe bisi rero nayo koyo ode bisi marikawa tabange karo turahewe mtu abaisa kuenena Deuteronomy 8:18 nani atasoma okoira de raisa to ebibungo 18 ayo watakaosoma kwa kare 15 gotirimo yo erenengana nesairi Deuteronomy ira yo koirenere okoira nera sana isato aya batoma omonyo rengo manane nyasao ino nero ko bachinguru choko nyoro botenenku ekiagaraga netiko konyo kobuatana waya kuogotianania ogwa korete ni kisokoro chia ino tako na katabanga mokungu na rura tambe ekero montako yani ago kwa nire kabire yinku hunga nkoro sanere inyora ngoma nene nero koire ngaiga no yero korwa sataka ne taisi monto to kwa nati ko betererigwa ekiagero monero koratiro bwaro haleluya abantu bane karare ngo motaka nari arwo chetini arada yo monena mayeja sai anyangwanja okonye nenjentuare una bakungu bane nenjentuare una basaja bane wono gesa tuara igatike dini akaba Yesuruni Deuteronomy 32:15 okoira ndera 32 emungu 15 kolende Yesuruni akanora iwa Yesuruni oyo akarakora murigereri igareka kamonda kajerere akabe no bosio karenga ajiri wono yuna marikawa teba kolende Yesuruni akanora akaenena akanora na koneta akagirigenta eria akanga nyasaye oyo motongete agaceceri getare kedia kiarengo botoreka kwae ojino tigarayo ekaro mondatara twara omuya ogojigo twara kwanyora lire kulianeire gateketaga lire kulianerete yani ateketabe tabauti na bantu bane kenyoro ekiagara barabara bataka omonto ogojigo twara asinini yani gateketakuwa nige songo ojiko mateka na pronunciation yokuminga ngo sore como kaninga de songo kali kukwanu gagatakira nge kiagara twalire wakungu makama woro jigo twara wasega gajerua permanent mwangira teli permanent mwangira biara wewe kwerura manjiraki ibana twara kiara kije tilinyara kwa buza vumbi obe wakira ngairi injera kire ngoja kire takora leo sono nyara kwa buza rone permanent kwa hiyo yani gantu gake mwana jo sasa ni kwa twara kianga isa to iga isano yota eteke nyoroke manye abakurito ya kabiri kumena ile mungu sitana saba to like ile kya to kunyara kugana njanja ni kururu oyenye tige kwa erese iya batanga Paulo ekera taranga rati kone na boetani ekerengo akaengu mwapu saitani liwa limobete elinda tanga ise kone na boetani ekerengo no nyana ya buno waliga no bwataliwa digo control diwo kanya igwa muna bana nyana tonge tu motambe aende ntongwe ngabuna moimo kwake motambe ane ntonguna moimo kwake wakare bikabo borandini kabo tikaba dini no bina mabara no nyana ina kigwa tongere tu no tongire igo kware go tongwe jerende ma uro ko ari ri one moino agora magana mako bono mana no ko iri igwa erinde no nyana magora bi mosi nyuko beke bikoroto ekiagara kware gutuka gukobeke bikoroto abakumbe kinyore kyo bare kwanya akwara kana ali patikyo sangeri bikoroto keraina ana bapareta biria raro je biragende sabari ayo jira mugo ana ko muno tongire igo erinde kwabere shepres akabata kete kolege yanga wali ali moto muna mabete wakana goje gona bego koba ayo jiko baranga yakoboka yesu ngire ane kire ne chipei wakumia ngakora kietu akwa irweli welio erinde ligo controli o baisa koenena wetani getoki ekerengo boron kita ketente
Omoneno tebire otoiro bonda. Namariko ateba mabanya sai. Tibari koma bataka Deuteronomy 28 verse 13. Teba makutura iwera machiko. Igotoko babombo tue natali abage ndokieke. Abeke mincha. Wana senga nyoto tari ko iwera. Omonto gatikete ngatingo cho nie kwaya. Nie kiagere kwaya ngo sonere chi uniform. Ibu ateba tano chi sona uniform. Ayakara mo weke minje kiato ko iwera machiko. Akini umomoli bitaka kujerisa bali jae ikabwate chunguzima akini kunge kwaya nenko ekwaya bwata machika makongo abanyano mochio tabwatia machiko oino mochio ko ona bwate ke ukyo hotera lakini ota amere tenga machika le kwaya na makongo negi asalie kwaya kurwa obachuwe bi makora bana baona bakena ende abako isaine naende atayo kuchurwe giese ekyari giese nyakia bantu tuoboete ona mermeza yikunyara kokora ekiagera tuoboete oronya manano koyu takoerera konya abande bae abantu bali babwata mabera yokorigere libosa lakini atakonya komo koeresa obye kana kusuno moto kura menyine yagitari kura teyabe kutwa minyo katwa iko erine katwa erine twa korera mabera twa borro twa omwako torangari uchensa mo ngiba no gotarene tukwane twa ro twa gende akona twa kwana wanyoro mo gako tabire ngabara mo ate buno mongro ya kaya mo ma to mo bere mo ro kare wono intango besankenke iga erinde to jange omo abantu bagende babe mo bere mochen wabina ko wo kumu sitango mo kiriya baba ko wakati ana jena ara kwana o kagarunga kenda ara kwana wewe adama aki anya jinga kijire tuare kuruwa wakonya mbona omongino yo taya yire jerorare ngako moisonde o chande kire lakini neno nyaye atie kirabeire wono na baro tuari kusangere munanji oranye ntamu ateke omekio moaria ngurwani anya ntamu ateke omekio moaria babona arwa igaro tigire aere sirobu yanono na bakomwara ribe lakini aja nganye ntamu ate wono ingwa omondo wakonya bataka Darangani 28 ebu 27 Omonto gokonya bataka takolemberwa Mondo wakonya bataka kolemberwa kale tiki ayetaka na kuja na ngasa bebo ile madama binyenge ngelia bataka na bara bimungo mikaro bantu bale banale takurara urara kuna kuyonja njoro ne sio ile ngonjo kwa jiji bata kesi wewe mwambie kwa kila reje leo na akakira basi omonto monta yo dai kwege gara bate chiga kibu ikachira karokarora egura gure mocha ijo mara kero manene mwate banga lera arate kurara igo nana bea ya nyerentire ilimasa mara jinga motwere mwanyora yakalireki naye nabo akorora mabera uya lakini bikoru bitakora diki ayeno mokwani no morawi bari bahetete bakaroro mongwano roitire bakakumya bakabwatie njera ndabara zabyanga baba munerega ntu aliete kende ngare kana jira wakana yakona ntu nyora takende era banga njiche onge erine nyoro motoliro njino sione rongori ngo kumiore mure kumye kumetio mauko ayeno motoliro oroje okwana munejeje kumbe gaminete wale magogora kwa wajanga kiae ngaba nara nginya kana wasini baikere erine ngana njingoro motoliro ngara babarage obe dirina watenga kende keliane ayero ijaga igase dini akajira bono lidia kale iro libobe akirase dini yani gatogotera wanjane watogokya torose lienjera toino yakoba bayasabande bota ukibona bwako yulia ngabonye moto tenga banara lienjara naende tukie tinu igwa ngoje tuli gari nonyana abako kore konda omonto bwato babo bwaka digako manyanganza bakora yo konda oikanga kana oyerenze ko bakora konda baliri njera ta ko bakana ngoje tuli gari ya maliko ono kinara bateba anyo maneno bosesenirie bae anye nawe wasini chango maneno wasini jiji nyinge abasike ba miro ko bawoja bawo tabiwa akibi kundo minto o akoma nonyene inji uchiere kanisa tako na kwa matabi ngeyi
lakini hiyo vitu barakora matukari ore mocheri utajua ujui. Omonda wojija kwa kuruhita kabisa serious. Orera mwana mindu mlegwete tiga ochwa ye rumu waja kugo bidunga purupuru mukirende kyaba ane mwasi yuko mawali ekyagara mwiso ko mwabo mwandi gara bune mwasoka eline jiza jikora mana igana nije mwana mindu asa jiwiki bere jikora rojane yango ko be keruo to re ko re sadu kibe te ko re diki konyo yo mino karoje nayo sese diwe baigo mana na basese ni mbia mana sokonte kere